Drwy rheoli'r cyflwr ar eich ysgyfaint yn dda, gallwch fyw'n well a helpu'r amgylchedd yr un pryd. A dyma sut. Defnyddiwch eich anadlydd yn gywir drwy ddilyn y cyfarwyddiadau fel y cytunwyd gyda'ch gweithiwr gofal iechyd proffesiynol. Dyma'r ffordd orau o rheoli'r cyflwr ar eich ysgyfaint. Gofynnwch am archwiliad blynyddol a thrafod gyda'ch gweithiwr gofal iechyd proffesiynol sut I ddefnyddio eich anadlydd yn gywir. Fel rhan o'r archwiliad, trafodwch y camau diweddaraf yn eich cynllun gweithredu. Os ydych yn 12 oed a throsodd, mae sawl dewis o anadlyddion a allai fod yn fwy addas I chi, gan gynnwys anadlyddion carbon isel sydd ddim yn cynnwys nwyon sy'n niweidio'r amgylchedd. Gall eich gweithiwr gofal iechyd proffesiynol roi cyngor am y dewis o anadlyddion newydd sydd ar gael I chi a sut I wneud y newid yn ddiogel. Mae'r GIG yng Nghymru yn gwario dros 74 miliwn o bunnau ar anadlyddion bob blwyddyn. Dylech ond archebu'r rhai yr ydych ei hangen. Mae anadlyddion gwastraff yn costio arian, ond hefyd yn niweidio'r amgylchedd. Pa fath bynnag o anadlydd sydd gennych, dylech fynd ar rhai sydd wedi'i defnyddio neu sy'n ddiangen yn ôl i'ch fferyllfa leol I gwaredu'n ddiogel. Peidiwch â thaflu unrhyw fath o anadlydd I fynd sbwriel eich cartref. Os hoffech rhagor o wybodaeth, gallwch siarad â'ch meddyg, nyrs neu fferyllydd. Gallwch gofrestru ar yr hwb iechyd drwy ddefnyddio'r cod QR hwn. Neu ffoniwch llinell gymorth asthma a lyng UK ar dim 300 222 5800 rhwng 9 a 5 o ddydd Llun I ddydd Gwener neu chwiliwch ar-lain am GIG 111 Cymru. Diolch. Drwy weithio gyda'n gilydd, gallwn eich helpu I gael y gorau o'ch anadlyddion ac I wneud y gorau dros yr amgylchedd, gan ein helpu ni I gyd I anadlu'n hawdd.